Nokpring nam sakantinan ia angni gitalgipa vlog video-na. Degimina da·alde Easter Sunday mo, namgipa sal ong·a. Degimina pringoni nono aro adini demechikgipa gilja re·angjok. Degimina angade re·angjaba, dakpile mijalrangin be·enrang haram ong·kujani gimin re·angjaba. Degimina bisongde re·angjok. Degimina angni video-ko joljol niangbo, da·alde ga·sunnaba dongamo video-rang mo. Degimina da·osa anga tusia chaka. Degimina mijal walo gilja joka, 12 bajirang ong·jok walo aro degimini re·bae tusia mikil ma·sijajok, pringo nasta cha·nasan chakata. Degimina Easter da·o chingni songni da·al chingade Easter Sunday-kosa sedem cha·anga, chingnide Easter Sunday mo, Easter Monday-ko cha·janga. Easter Monday-ni silede picnic re·anggipa re·angno, re·anggijagipa re·angjano mo. Degimina da·o angni amami bijak ra·bajok Easter Sunday chaniko, degimina da·o cha·najok naga rangtalo. Degimina anga angni vlog tarina man·ja, gilja ka·arangko songniko, degimina bibia song·arangko, mi cha·arangko, angko angni songni support ka·giparang, man·a re·baja vlog ka·na, man·a re·baja dege namna da·o angni ama agananga mo. Degimina ia bilsi danga tarajajok, da·o mi cha·e ringemina competition donga, me·apa, panti, buchuma, degimina me·tra, degimina da·o anga mi cha·gagali angnajok mo. Tuna sikamo, angni mi cha·a competition niangkobo, naga rangtalo cha·ken mo da·alde. Aribo cha·prate ringprate je, we galingjok. Bisongde anga, angade angja. Degimina ia mide gisim gisim dege nikatna tariemina dege dakaro. Miko 24 hours-na sim·e donesa rite su·ani gimin dege colour ong·a. Degimina wak, degimina gimin song·akon, iano boiler angade cha·jamo. Local dong, plastic-ni dongkanba local-ko cha·jabo angade. Anga mi cha·na am·engjok, Easter Sunday-ni mi bijakko, mi ra·jok, degimina wak liver gimin song·a, degimina iade wak jur song·a mo, degimina da·o cha·najok, cha·e ringe da·sile bura buri, bura panti competition donga mo, degimina cha·ako da mesokatnajok, cha·ode angni Facebook-chako anga da·alde video on·a cha·ako, ka·sabe angni Facebook-ni page-rangko follow ka·ja, follow ka·jaode ka·sabe follow ka·bo mo. Mi cha·e ringe atta batta re·bangjok. Angba by chance abi jabi kal·na nanga ong·ode ina anga chola exchange ka·eba. Degimina ada agukujanga. Ada chola ba·rade dakpile dabo adan dururung ong·jok su·srangnade. Degimina kal·engjokon, bi·sarang srokongjokon, bi·sarang makoba mai ge·angkoba kal·engjokon, nokchaka knabangjok mo. Degimina dakba angade burana pantirangnasa support mo. Angni video-ko joljol donge niangkoba mo. Na da·o finally sokaha, game kal·gaona. Masih group yang tu? Ayo, abo da Rani katno, na·song video joljol niangai mo. Rani first ong·ana. Flavin ba second. Flavin second, ayo. Ga·su dake buchumarangba katode anga jitinaba donga mo. Na, degimina da·o chingaba katna menga, sawa first ong·gen. Man·ja, man·ja, man·ja. Hai, kal·na nanga. Man·ja, try ka·jode man·ja ikoba. Degimina chingni amaba komnohiko try de ka·kuenga. Degimina chi angni ama second running anga. Degimina chingni adi first rank anga mo. Angni Rani nomni. Ina da·o chair last kal·kuna mai rokom ia chair anga winner ong·ama ong·jama. Ge·sa game bang·a winner ong·jangjok. Tamna neng·a namjanga. Mo. Ge·sa game-o winner ong·na man·jajok. Fail ong·jok do·batai angade. Angni among, angni masiong winner ong·on ong·aijok. Na. Angni ama nu bon·jok. Degimina background oversound bang·an anga off ka·a. Ai, degimina burirangon winner ong·aijok. Do·gep kal·na am·engjok. Rani. Rani silgipa. Inora. Rani Inora. Nomilna ble. Racha dakna. Dakgipako sandi donjok. Ayo, ga·su daka. Angsa boss-rang indi aibo ga·sugen. Budi parangni kal·giparang ga·subatgen. Biap dal·imina do·ge mangsakon man·atan ong·onga. Buchumarang, digimina burarang, me·trarang kal·engjok, da·onan ia do·gepa man·anin chance dongjaro. Re·angba bilsiba digin man·ja. Ero biapni krioksa sak 10 digin ong·ode namnomong. Sak 6 digin ong·enga. Do·gepni game-ode saksaba winner ong·ja. Re·angba bilsi gita gen aro. Ibide do·gepko kal·e saksa man·jaro, unlucky-ko naro a. Ka·cha dakngana. Ia do·gep. Coba re·bagipa bilsi ong·gen. Jemang winner ong·gipani prize-rang, jeba ong·bo. Damna ong·jabede enjoy-na gatan mo. Second last wheel. Ini Rani ba i. Babu, sabun mana dakaya ba? Manjang botol e. Digimina game kal·achanide re·bajok, football kal·akode nibachajok, dimina maniming nikodo pita cha·kona. Maniming ona gipinni chanchiniba dongamo, chini babani nokgipani nokosa. Wanti cha·na skang oksa jakrangko sapa ka·kona, berangko neng·a. Taksi neng·e nikgipa nikjok, mikka bana bam·jok mo. Jaksimanjok. Tik kracha dakngaia. Kracha dakngaia angni sariba niaibo, kracha dakngaia. Ba sili taria daka. Wanti nom·ani. Ma, cha. Ringnam sakantinan chingni ama digimina gombirangko nataha. Dimina chingni inde koda gombini jakkalaia chingni area-ode. Digimina iade mai. Ama pita tarina ama digi donarangaia. Ine bucket-koba nataha, inoba chi donaia. Last chakatani gimin ade pita gilgittamsakon chamanaina jok mamu ong·ja. Dimina ade awa song cha·na jok. Dimina anga mijalo vlog video-ko bonetna man·jaha maina angni mobile-o battery-ba dongja aro digena naba neng·jok. Digimina chingni mondolini bi·sarangko kusi ong·etna gita game kal·eta aro digimina prize-rangko chona chona ong·oba bi·sarangni kusi ong·nasan ia prize-rangko on·a digimina inabemo. Dimina do pita cha·e mi soknajok. Last chakatgiparangna indakesan cha·mana, kuda ma·siaibo aro angni ama titin banenga. Dimina da·alni video-de iasan nisogo sakantio rani gisik ka·tongchi mitela namnoda ka·sabe gitalgipa mande ong·ode subscribe ka·bo, like ka·bo, comment ka·na skoda ka·bo, ka·jara ka·jama dina. Bye bye.